Y manera nos a priminti un rato pasa, nos tin un informe extraordinario na unda cu nos tin Speed na liña pa conta nos e ultimo desaroyo di locual cu ta trata henter e asunto aki. Speed, bo ta cu nos? Feliz anochi, Feliz coleganan y tambe televidentenan di ATV. Asina aki cu en berdad informacion di ultimo ora ta mustra cu claramente poco poco e tono di gobernador pa loke ta e situacion di presupuesto 2014 a cuminsa cambia. Sigur mirando cu despues cu nos coleganan na Hulanda tabatin conversacion te hasta cu Ronald Plasterk, cu ta e minister, cu a bisa claramente, y nos tin grabacion tambe, cu e decision di no firma presupuesto ta algo cu ta den man di gobernador mes y ta riba su propio iniciativa e no a firma esaki. Ningun instruccion nan a duna na gobernador pa no keda sin firma e presupuesto. Despues cu e publicacion aki a sali front page tambe di matutino Diario esta diasabra mainta, mesora e representantenan di Hulanda na Aruba, esta VNO, a core saca un comunicado di solamente cuater regel notificando cu Den Haag, Hulanda, ta para atras di decision di gobernador pa no firma e presupuesto. Esaki ta full un otro version di loke propio señor Plasterk a duna na colega di prensa y cual grabacion nos tin tambe. Poco poco por sinti cu hasta e decision di minister Juan David Roskin, cu a cuestiona y bin cu un atake frontal ariba gobernador pasobra e ta sinti gobernador a actua contra tur tipo di regla, y poco poco expresion aki e decision di mandatario di finanzas pa bay over na tuma su retiro, entrega su posicion como minister di finanzas, a cuminsa pone mas y mas un presion ariba gobernador. Y no ta esey, hasta na nos hermana isla Corsou a tuma nota cu medio di comunicacion ta cuestionando totalmente e actuacion di gobernador di pais Aruba, mirando cu e decision di ley di presupuesto 2014 ta aproba pa e mayoria di parlamento, y e mayoria di parlamento ta representa e pueblo di Aruba y e pueblo di Aruba a scoge democraticamente pa e parlamento, esta e constelacion di parlamento cu nos tin actualmente. Por mira cu awe durante ora di atardi laat, prome cu solo baha, nos tin informacion for di fuentenan hopi hopi serio cu ta bisa cu ya caba un carta di gobernador a sali di kabinet, y nos tin informacion cu tin departamento di gobierno cu a haya e carta aki, aunke ainda for di gobierno mes nos no tin confirmacion cu e carta aki a yega, pero e informacion cu nos tin ta cu gobernador a notifica gobierno pa por fabor, si por manda un peticion na parlamento unda ta pidi aprobacion pa un suma di placa pa por bay haci un fianza, y e fianza aki ta pa cumpli cu e debenan cu e pais Aruba tin. Esta diferencia e suma cu gobierno mester ta 211 miyon cu mester wordo busca ariba serca banconan pa asina por completa e presupuesto di pais Aruba. Pero den e caso aki e suma cu hasta a wordo poni door di gobernador ta casi e mesun suma cu gobierno tin mester, y mas bien a bisa cu si parlamento, este carta di gobernador, segun informacion cu nos tin, bisa cu si gobernador, si e carta aki of e peticion asina na parlamento wordo sosteni, aproba pa mayoria, na momento cu esaki yega, mesora gobernador a bisa di lo firma esaki mesora, y asina pa gobierno den e caso aki no cay den situacion cu nan por haya nan mes aden, mirando cu e presupuesto no a wordo firma. E ya caba esaki ta un tono full diferente di loke ya caba tabatin ya pa casi 2 siman largo despues cu a tuma un decision di lo no firma e presupuesto di 2014. Pues e desaroyo aki nos lo bay sigui, pero mi ta spera cu mañan durante dia of anochi ainda nos ta trata di haya contacto cu miembronan di gobernacion di pais Aruba, un di ministernan of sigur prome minister di pais Aruba, señor Mike Eman. Nos ta trata di haya contacto cu nan anochi ainda pa asina nos por caba di confirma e informacion aki totalmente pasobra e carta a sali. papia di un suma ku e gobernador a bisa ku si parlamento aprobá e lei aki, e lo firm'é manera ku yega serka dje. Esta inmediatamente gobernador a notifiká nan ku nan lo firma, e lo firma esaki pa gobièrnu por kaba di kumpli ku su plakanan ku tin mester di buska e fiansa nesesario pa e kompletá su presupuesto. Gobièrnu tin mester 201 mion. Di manera ta tur aña, tur presupuesto, e fiansa aki ta wòrdu buská pa kompletá e presupuesto i gobernador a bisa e lo firm'é mesora i e suma ku gobernador a pone kaba den e karta aki ta mustra klaramente ku ta masha serka mes di e 211 mion ku gobièrnu tin mester. Pues, durante dia mañan òf anochi ainda, nos a trata di haña kontakto ku e promé mandatario pa asina konfirmá nos 100% kiko ta loke ta pasando i ku ya kaba nos por a sinti den henter desaroyo aki e karta ku a sali, ku e tono di gobernador poko a poko ta kambiando. Kiko ta pasando, dikon e tono ta kambiando, pa nos no ta muchu kla ainda. Kisas den dia nos dilanti hasta kabinèt di gobernador mester sali aklará henter e situashon aki, pasobra nan tampoko no ke papia. Ora ku trata di tuma kontakto ku kabinèt di gobernador, e direktor ta bisa: "No, bai check serka gobièrnu i no bin check aki nan na kabinèt di gobernador." Esta otro kolega di prensa ku a aserká kabinèt. Pues nos lo bai sigui desaroyá aki di serka anochi ainda, si ta posibel, pa asina nos haya mas informashon ariba e kambio di tono di gobernador relashoná ku e presupuesto 2014, ku no a wòrdu firmá ainda, pero un karta a sali ku e lo firma si Parlamento di Aruba aprobá un lei nobo kaminda por bai buska e fiansa nesesario pa kompletá e plaka ku tin mester ariba presupuesto di Aruba. Pero, pero Speed, promé ku bai Nos ke informá e komunidat di Aruba Speed? ariba tur loke ta pasando. Speed, promé ku bai, nos tin un pregunta pa bo. Si, korekto. E echo ku ta informando nos ku nos a duna un informe tambe ku tambe ta hasi un petishon na parlamento pa hasi un préstamo di urgensia, un lei di urgensia pa nan firma. Pero si akaso, ma bo informe nan ta bisa ku ta kasi mesun hopi kaba ku e préstamo ku nan lo hasi pa presupuesto 2014. Ta kua ta e tantu e problema anto ku toch bo ta bai firma ook un préstamo ku basically ta kasi mesun suma ku e presupuesto kompleto di 2014. Mi ta kere poko poko tur hende ta mirando ku esfuersonan ku gobièrnu di pais Aruba ta hasiendo pa baha gasto. Gobièrnu di pais Aruba a baha e presupuesto ku ya kaba mas ku 100 mion. Ta hopi esfuerso mester a hasí di kada ministerio. I no tabata un fásil i esei ta motibu tambe ku minister Juan David Yrausquin a dura asina largu pa por a keda kla promé ku el a bin presentá e presupuesto 2014 den parlamento. Ta ku hopi instansia gubernamental i otronan ku el a sinta ku nan promé ku por a hinka e presupuesto aki den otro. I awe den kombersashon ku e miembronan di partido MEP, nan mes ta rekonosé ku pa promé biaha den nan bida nan a haya un minister asina habrí i papiando asina sinsero ku nan den parlamento, tresiendo delaste informashon i hasta duna un presentashon ku den full un buki ku el a duna kada un di parlamentarionan kiko situashon real ta di pais Aruba. Pues e buki aki, hasta esaki ya pa diferente konferensia di prensa, e propio miembro di MEP, e señor Glenbert Cruz, ta usando e sifranan ku ta sifranan hopi kla, poni ku kualke otro minister di finansa, ni di MEP, ni di AVP, lo a presentá esaki den pasado den forma asina kla, kaminda e transparensia ta total. I esaki nan mes ta rekonosé esaki, ku e minister tabata hopi habrí. Hasta parlamentario Xiomara Maduro awe ta rekonosé esaki, señor Glenbert Cruz tambe ta rekonosé esaki durante e kombersashon ku mi tabatin ku nan awe durante oranan di dia. Ku nunka antes nan a mira un minister ta asina kla, habrí, ku tur e sifranan real nan dilanti ariba e situashon real di presupuesto òf di finansa di pais Aruba. Pues esaki ta e situashon Awo ku Speed. Nos tin na momentonan aki i awor aki ya mas e pregunta ta kiko a pone ku ya kaba di repente tono ta kambiando di sierto desaroyonan ku ta andando i ku ta pegá pa basta dia kaba i preshon ta birando hopi mas dor ku ya kaba diferente instansianan rònt. Den kaso aki mi ta bisa ku ta ariba su mes gobernador a hasié, aunke na dado momento gobernantenan di Hulanda kier a laga gobernador su so den un skina hinká i na dado momento pa damage control nan a kore bin manda un informashon di último ora djasabra den ora di mainta pa mira pa Calma e situacion cu tin relaciona Speed. Rond di presupuesto Speed. 2014 Papiando di y damage gobernador di control, Aruba Speed. no a firma. Disculpa mi, papiando di damage control, Speed, boso a logra tende algo di ex-minister, mientras tanto, Juan David Eroskin, pa si e decision akinan di nos gobernador por tin un impacto riba su decision pa tuma retiro di gabinete Mike Eman 2? Mi no sa si mi no ta kere cu señor Juan David Roskin lo bay hala atras. E ta hopi, hopi firme cu e Determina. Decision cu el a tuma. Mi ta kere cu e lo no bay hala atras mas di e decision cu el a tuma. Pero e pregunta ta si mester a yega asina leu pa awe henter e cos aki por draai di es forma aki unda awe ta yega un carta cu si lo bay duna toch firma pa un extra placa cu gobierno tin mester. E pregunta ta si cos mester a yega asina leu. Esey ta e pregunta cu tin Paso ora mientras tanto, bo ta papiando di un cifra cu ta basta cerca di locual cu awor proponi y mi ta bisa manera bo tambe ta menciona mester a yega asina leu cu awor akinan di repente tin un cambio den decision pa locual cu ta e gobernador? Esey ta un di situacionnan, pero tin mas cos para atras di esaki pasobra hasta na Hulanda tin instancianan cu lo ta bon pa gobierno di Hulanda por a scucha y nan no ke scucha nan pasobra loke instancianan na Hulanda, e Raad van State lo bay bisa nan, nan lo no kier tende. Anto ta pesey mes nan a keda para riba ora cu ya caba nan a tuma decision di tuma e actitud aki y pa nan no bay perde cara nan a dicidi cu nan lo no bay scucha e otro instancianan pa asina no tende berdad cu loke nan ta haciendo ta totalmente erroneo pasobra no ke firma e presupuesto cu a wordo aproba cu ta un ley cu Parlamento di Aruba a aproba y manera nan a bisa profesornan, profesornan etc. Ta bisa claramente cu tin conocimento den e materia aki cu tur loke gobernador mester haci ta firma Firma. E presupuesto. Correcto. Well, Speed, masha, masha danki pa e ultimo informe na aki. Sigur nos di Team G5 lo keda cu un ojo scherp riba henter e desaroyo aki. Sigur cu si, paso hecho ta cu cualkier instancia gubernamental asina bo ta perde credibilidad. Paso uno bo ta haya dos informacion, unicamente bo mester duna e berdad y por yega na un solucion claro hopi mas pronto posibel. Pero mientras tanto, nos ta bay continua cu mucho mas informe, nos ta bay pa nos commercial break, ora nos bolbe, nos tin hecho nan di caso nan di abuso di menor di edad registra na Bureau Sostenemi. Y tambe na ex-Westin a detene algun ilegal. Nos tin mucho mas informe na caminda. Nos ta invita e televidente pa keda cu nos.